Nzuri. Ubwansu bw'umuguzi. Wancho muligereria na gukwaniria ndonzi ya sobereta se maragoba ya bono chinga kichina ngo kwaligania SMS ityo mangana Amayia Ensa Eyemo ya bono maragoba ni kagirite bunanko abwatiri tukuligiya kakene ngo kwaligania nkomanyale twabere to kwaligania kurwa se mambi ya lengentambe kwika chinse chigenyura chitariki 25 omuche inege sunte kia masabo manyakante buno mutinye 12 mwaka bwikiri 2021 unabotambe stariki bune chiale regenteki ya goseke benkanya natake okolekana ANC mogete unabono aso mwaka wechiri 2007 nigo kabere omo prime minister omo waziri omone kurwa senze ya Pakistan Benazir Bhutto niganyarete kago itwa na gokwasta likibune chiarero omo chenyu buno yoro mwaka 2007 ayona yakolekana tenga kiyo kolendeli tukulia rero na yakolekana na kwaligani nyara ko sansamuranira asiribo na gokumanya saransoke leterane nkuru kwa Vincent Onyancha. Igotoko ya chaka kurwa sensemo ya boncharia se county ya Kisii ya Saboroke University amoni skuru chiri chobo bundia wanyarago ikamo na kunyarago kwana igoro jobora ya Ase University unomuliki itwa mangana Amayia brand sagini senna agotumanya. Siasa che county ya Kisii nigo chisimba chigendete wesokian na koruma. Comrade Power. Comrade Ria. Comrade Ria. Ase ebunge ya Bonchari nigo ikiombe kia borokiwa walibale Ase University na bwego chiskuru chobo bundi inse ye kiombe kia Bonchari University Students Association busa bealiganire bosi bobo choli bogo chako kole kalitskwe ya Ramisi chitarike 30 mutienyoyo omwakoyo iliko bachora baribara chekora ikiombe kyo na boiga borokigwa bwasege kakyo omwakoyo mo Ian Simba noyo mobwa bali beso kiriko ligekero kyo President Entundeye Nchebuna Ian Simba ninde one of the president aspirants igo ngoboni wesege n'abantu bane nabo bakominyoki but ni matebuna Ian Simba nindo morito nande nimbwate chinguru nani Comrades Power twachirege gamna student leaders go advocate for peace abanafunzi bonse bonchari asimwabeta n'abantu bonse let us be ambassadors of peace, let's embrace peace. Tuake chukura, tuake siasa bwato morembe. The sustainability of economic freedom relies on education. Ochoraba raiaba ya bago advocate batumeke kia busa basensitize abanafunzi baende chisukuru ko failure matemtali umusho bwa maisha na nintu bwata maisha ande mutu baende chi college TVET college njiro as a team ya Simba monde governor secretary general ngochi ko make sure through busa to sensitize abanafunzi bali batiketa form 4 baira ne chisukuru basome ngova ekirogo ya agenda nwende se team winning team ya watetezi team ya Simba Intege ntona sabe chikomrade chetu iskogari tigatokore campaign ele peaceful nande twake chikura no morembe politics ndolkobe kasenkoro it is here, it will come and it will end ngo sabe kura yeno gokwana asege karogya kore kensemo yasuneka nigabaro kigwa ubaro tosana gotebo muchando monena ase bunge yo no gotanyora chibesa chogo sira chiseme chimanye kantebuna ebasari isaine nabo igeberengo byogochirwa nigo bire ko bwatekana no komanywa koyomo egento gyagikeligwa nabarayabo Igento kiagerete ngatinene kegorege kya banafunzi bonchari kurukare totigere maega. Most of the current leadership
equal distribution of bursary teko liribia abanafunzi etwarera tukaruana yekama gocha tukaewe bursary kera tuewe bursary this bursary techete reflect school ekuna kingenteke nene sana kiando mete buna yan Simba ngatebana rasi mangiche on table on board nduanira abanafunzi mpaka abanafunzi bae equal distribution of bursary gozena kia abanafunzi Njemnumo finance secretary aspirant ngwana ande ko ligichinjere au terese team yan Simba tuende se viongozi vitu mbalimbali chibase chetu nyare konyora ndo support talent au mbali bamete gotera bamete gotenga mbali bamete uchesa mupira au bonchari wikatu utunyore the impact eranya kokonya sisi like comrades korengana na Simba ekyombekyo nigo kebwate gwetania borko chiri wisano korende elio yomogo choro gokera nigaganete gwetania chikura eliwe yemo nigo mrengo yo Simba obasabira borko benseme yo wesokia na kubabwate siago so abisi funzi ba mintobo nchali timo ngai nuno nde bwens the only savior mobwatani yan Simba na ende ngo ba request onya korina polytechnic korina any college korina university korina any recognized institution mobilize in big numbers soka taretati moche gwakira yan Simba kura comrades power. Comrades ria ingo reporter ya Ndizi TV korwensemo ya suneka imeye bunge ya Bonchari elitari ya Brian Sagini Isena Biyamono brand Sagnisten hasorobochi rwa senchira yobo ikiranu togotigara meje county ya Kisitu ndo ikensemo ya Kitutu Chache North asa watani anansemo ya chiskuru bono batebere bunengencho nereo obora ibranyare kogenderegwa ana chiskuru unomulike itu amangana mayandemo Steven agotomanya Abaoro kiguvechu university mbaumirana imeanyagesende bunge ya Kitutu Chache North na gusanga ibirengero byabo nabara yeleko ligichinchira cyo kole mechando eyo bagwetera intuna abasaya babo Kitutu ya rugoro Kitutu Chache North. We have met here today in Nyagasande Secondary School etwacha komera na buna banafunzi to set our resolution going forward and kuchasa bashimiwa baito pamanyenga the issues that are affecting us ntuna basaya tuabere togo tikumaega kebuna comrades karokara na constituency the bursary is not that much good lakini nene kwa gutora lakini nene na bokonya telbuye we need to set a base so that na no mugambi to your current onye nero kogendera gusondo goja so that we know na kitogo deal to make sure ya very better gati ya baraibaikira nigo bate bagochikuba bwatesia abaoro kigwabwo. Thank you. El Tangorunga Julius Migozio Gamba yono muwakili Nairobi. Ono tuacha koligi enchira turanyale gukora guchi tinga kichara chiri mutwe egere toe na nechi basari echi asenchira yekene problem intangani mbali uchi yeguboronge problem ya kabere bae guchinke so tuacha koligi nga enchira kitura akore as leaders ba Kitutu Chache North to contribute egere banyole abana mbacho banyole chi basari chise nimbante konyora problem ya school fees. Gati yali abasaya bubakwaniranga monebirengo byechisemi okwenenwa gwechi basari oko inyoru imeyomero ya serikali oko sirime yamagimabo imechu university na magani ya mange ayubaerera etwachiramo elinde tobwatane bona abasaya bari basoire ase universities tornyore abarayi bari baranyari gusira chisukuru cheito elinde tonyore abana abange bakuruchi ase constituency yeito osoa ase universities colleges au elinde tunara okonya society yeito nonya igo abara imbamenta bunamba chego siremero beli yabasaye imeye bunge yuo asamari tangoro kubenas nyanga umuko koruchinse amochi yage surure yueri me yamonyerero ward tokonye ebichana byeito biri bitagete gosoma pato tebiri challenge bagwetera mbari kero bariga ari university chiabo abande batebire sometimes they go without meals kosio bogima gari bono at least it has been a good interaction nyabono bochole bone bo maka wechiro bibere na beronge bere bogendrete goikange nigo bona abasai kurwase constituency ya Kitutu Chache North banyalire gwesoki na kwene kibune mechando yabo nkunyalire kuligereri gugwetera barabugo sanga na kuligia amachibwa abena aseme chande yuo yinko reporter getaseni kia Ndizi TV kuroiga se skuru ya Nyagesenda elietaliane Ndemo Steven
Mbiyamono ndemo Stephen Hasoroboti rwa senchira yobo ikirano gotigana nerendemo Stephen tokogenda goikase oroboti ronde ebyegwa sorongo rwagusi ingati yebinto byairwo koboko abwasabari ao bagendere togosire byegwe asorongo rwagusi abateri kuruchinsemo chia sengera bumachoge chache na barumbara tigara maega uno mulike ito mangana Amayia Mumanyi agotomanya akagusikia bere igatwanga ina banabamo magega yogo chengera litukolie suguku abateri ao imeyorogongo rwagusi nigo bagokeire omoroberio boko bakonya oyo ochakiwa no mutenereri bw'ekyombe gyabo Machoge Development Enterprise Evans Ogali nigo aisokirie na gokonya abasae elio korokia obumanyi bwabo ase chitaranta ao elio kwegendereria rero gasengere tobwato moyega bogo promote abasani baito gaiga na rero bunere Huduma Day nande holiday abantu barure Christmas twavuga buna nenga kengiya y'abantu baumerane barachenga gosebano omoyego yo mono go promote abasaya ntobwata abasaya gaiga gusi bamaete gotera matera baro bamaete gotenga nanda abana bagotagerwe semeyega mbali igo etwaro buna ka tobegete function buneye no abasaya bali bagochi baba involved nebinto bitali bebya nabokonya abanya libaga iga bachire nande babeire bisi yake nande litukolierere buya nande of course abantu igoronto aragerete bone meberero sete chindagera ero na masoesi nande tokora tokonya gutienaga no torega somo chosengera no meshimiwo nuonga is a good friend of mine nenda bangaligeta ngande no togocha Toroj talent mnaba muraba talent umete talent njira sevi nyoro chitigire igo so ndeta batana ki gusiya ito we have talents nanda kerto ai talent yechi kero mondraba de talent ya nya samu begerete era moikigo chibotwe motabali sabarie iga so bwenge teto bwaterane tori talent ya sevi nyoro buno mugambia koraga iga ekene kyaro kerigo cha sabara ibande nga bali eri talent ya sevi nyoro bakonya abasae because abasae bali talented lakini bagwatie support so may God bless you mrai agusabira maya sabana abateri na barabunigo bagokera engane yo ase bakambuye mono ase omoroberio yo na gusaba emeroberio buneye gochakiwa elio gokonya abagochaka chitaranta chiabo igasengere tuacha koba tutate konacha chitalent mugambio nchirani ngo konya refijana ande 2022 rigereri buya sana gusiji talent inchiro na gasengera tuanyore chitalent inchiro unamuro chabangina bagotenga maga gali buya abagaka batengire ebijana ngotenga bare abagotera bare ngo mheshimiwa na ready koira no vijana biende studio record songs footballers everything lere twachagaga ko promote talent bali bamaite gotenga bali bamaite gotera litukena mugambi abegete lioko bainyora so mugambi Vincent Onyancha ne kiombeke kia BD bo Machoge Development Enterprise itukeria abegete iga to promote talent chons bali bamaite no ko ira poem bagakambara bamaite ko bugichimbegete litukena litu abegete rero to promote kidogo so nande nago kiunega asi mugambi ndete gokora yatumubwate ginko lipotelia egeta seni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi Mbiyamono Mildred Mumanyi soroboti rwa senchira yobo ikirano togotigana roboti rwa Mildred Mumanyi igobono mulikyo monebwe kyombekeri gya Koto Francis yatura nyarega kobaligani abwatani ba oka asomo igora chigokolekana lituko lya Ijumaa segeti ya bukungu kegotoka ze county ya Kakamega ayoka gendreta moseneta we county ya Kakamega Kilofasi Malala nigate bire bunamo yigate yochi okolekana segeti ekyo onyomo bwatani bwe kyama kya hoka Musalia David bwe goro murebwe kyama ki ANC taranchira na manganayo nigo chinga kiecho Musalia David aboli ya Kenya kwa kibuna nko muhabare okoboko ana kubwatana ne nsemeli obwatani bwa oka buno mulike ito Brighton Makori agotomanya Ekero ense ya Kenya egendete kwariganiko cha sobo jori bonene bu mwaka we 2022 nigo bone ekyombekerite ne tobo chone chimbebe IEBC kiaboligwe kwena kemna bachori obungu chiburo korekana asenjera yobwasyoku murai wekiama kya NC Musalia David nigo bono abolirie kyombekyo kwena kemna bachori obungu chiburo korekana asenjera yobwasyoku. Kwa hivyo sisi tunasimama tukisema we want proper free and fair elections.
tunataka kila mtu apate haki yake. We want a country that will build and improve the economy for everybody. Asaba sae ni gobona baboli libuna betange kurwa sibura buru kiranya kigwateka kurwa se chikura cy'umwaka ogocha. Tunataka vijana wetu wapate ajira. Hatutaki fujo, hatutaki watu wapigwe, hatutaki damu ya Mkenya imwagike. Kama na mimi nawaambia, mkitupatia nafasi mimi na wetana wenzetu wengine, tutanyorosha Kenya, and Kenya shall be a great country which is all. Boigo ni gatebiruna onde tayo bwate kebungu kiembeo oseye magenda oxygen oranyare ko batanga bana siasa gwaka siasa yabo. We should not allow anybody to think that anaweza kukupumia oxygen ya siasa. Asensemo yae umuraiwe kiama kia Ford Kenya Moses Gutangura ni gaburirie egesaku kyo moruya gosegesaku kya murembe gochamo na gusira barai korwase ensemo yobo. Mimi mara kwa mara nimesema ile kiti ilikuwa inatuumiza ya kusema vibukusu viragoli vinyore, hiyo mambo imekwisha na hatutaki kuisikia tena. Popote mlipo mfurahi, mjivunie kuwa watu wa Mlembe Nation. Sisi kama jamii ni wengi, and we want to work with others. Abara yabo ni wamochirie umuriki botambe asekyombe yakotu asaba muboribuna atigane na siasa cha Kenya, na kusema maneno ambayo tutakuja kumwambia enough is enough, you must stop or we will stop you. Asebiri ya huduma namba ni goba mochiria serikali asoko betelia epiri yo weta. Sheria ya pili ambayo mimi na wenzangu tumesema katakata kama hairekebishwa tukubali ni sheria ambayo inaitwa huduma bill. Nigo baya kwaneta yali tukoligoro ekero baikiranete asomo yega bugo chengira egekoro ase county ya Figa. Tunataka uchumi wetu ufufuke. Kulipotera igatoseni Kendis TV iredariane Brighton Makori. Brighton Makori biyamona soroboti rwasenchera yo boikiranu kusuka mutuko cha soroboti ronde omwaziri bwesemi Professor George Magoha litukuri yaro ninganya rwikirana se county ya Mombasa asetaro ya matukata tokokwanera igoro yechisemi anasara chikokwana igoro yo murobelyo CBC umanyakante buna curriculum based competence kakokwana kurwa sensemi ya Mombasa Magoha nigate yabuna omurobelyo yugo ikochi okoleka buna yaro beretiwe nande go ikokolekana kwamirira konde wonse gotayo no nabodiganya regwakera embuye taline kerengo gojaso murai wenso muskuru Kenyatta asoko bwati umurobelyo yo OCBC. Competency-based curriculum, as you are all aware, is in very good state as we are. The children have just had assessments by Kenya National Examination Council for grade 3, 4 and 5. You know that grade 4 and 5 assessments will be kept by NEC, and that next year when we have grade 6 they'll have one more assessment and one summative one, and the children will be graded at that time. Even though the issue is in court, government must continue to work. The government has ensured that all the children, contrary to propaganda and toxic politics you find from a few people, that CBC is not working and is expensive. Chimia chia baigeni ni go baikirana ase getuno kya Mount Kenya litukolia lero asenchira yogo sasima masaba gokolekana kiro mwaka amasabo yo mwako yo nigakolekana asenseme manyakatuna Samson Kona yogo toka se county ya Kirinyaga kobwatekana no mubaronya ro goikirana asenseme yaso mwako yo igorokana kobomoke kobwatekana buna no gwateka kwendwali ya COVID-19 eyera bantaba goikirana asenseme yo asenchira yogo sasima no gosabira ense ya Kenya ayo akolekana kiro mwaka nigo chinga kichumo teneli bwenseme yo asensemo ya masaba yo akolekana litukolia lero anyara gote yabune banyara gosaberense ya Kenya anasogo twaro murembe nabwo kubulia abantu bonsi kogendera gusaba kira engaki. Umuhimu wa maombi katika Kenya hiyo wakati ule ulianzishwa hapa hivi ni kuanzisha
maombi wewe mwenyewe kwako nyumbani, unajiombea, unaombea familia, unaombea nchi, na umuhimu wa maombi ni katika kujenga imani yako. Maana tumeingizwa katika dini za kila aina. Wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, lakini katika umuhimu wa hii maombi ni kuwa kutumiza mila zako na desturi na kuendeleza amani na kushikanisha Wakenya. Maana Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na gusuka gucha soroboti nondo murewe kiama kiana Kenya Martha Karua ni gate bire buno bochori bwo imase kiame kyomanya kanto nominations ne bochi okolekana ase enchera yo bwasiro no bwasio kuwanchiria konde wanse gotayo kaokona korwa sense meyo Martha Karua ni gate yabuna abakenya goikabachora bara ibale ne bikoro barachiko bakonya anaso bochori obonene ule bosio. Let the electorate in the nominations decide who among us will be the candidate, and we support whoever. If I'm chosen, then I expect his support. Should he be chosen, he should expect my support. I like to tell her I am an economist, she's a lawyer. We challenge each other, but at the end of the day, the leadership which we are looking for is not about myself, not about her, it's about this country. And that's really a message that needs to reach everyone in this country, that we need a leadership that thinks about people, thinks about what needs to be done for the people rather than the leaders themselves. The year of elections, of the general elections, 2022, to remember that each one of us has a weapon in their hands, and that is your vote. From complaining, each one of us now will have an opportunity to give Kenya the leadership it deserves. Wancho muligiriri yangu wakirambia muna soko ndago tengera Ndizi TV wansubu mugusi na ndembia muno ase wachora ko yatengera kurwa SMS ito wali mwese tuwabwatirana goitera SMS ya mangana mayago chakira baliki baita bonsi nko bakirambia muna boigo wali baligania amangana ya asoko nyara ko beko mukino na kwaneke muligiriri tungo nyorare ase nchira enkirano jinsi ya muchechi biteneri yogi mwensi nko bakirambia muno nyora na yaba jinsi ya muchiri chia Kuala Lumpur Malaysia ugotana goitera www.ndizitv.or.ke chikora gaisato yomuna anda manga seribwa ni nyara ko yasansamurana nago kumanyomo lyo mangana majya senchira yobo Ensa Eyemo yabono maragoba literane nkruko Vincent Onyancha. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii